Whether she go well sef, I no know. Jesus. Make she stop. Stop wetin na? Waka, so that make she so that good. Wetin you dey do now? Why you dey pour water? Madam. If you Madam, see like say na problem. Hello guys, it's your girl Rosie. See, we just called Peter, that's the eldest, and he's on his way. But na you senior am, abi? Yes, na me be senior for the house. So na you senior this Peter? Yes, all of them. Okay. So guys, I just called Peter and he said he's on his way. Although I told him that I have a package for him, that he should come and get the package. So I just hope say him brothers never tell him this whole thing. Anyways, even though him brother tell am sef, I no tell him brother say na test. Shey you get? So we still dey wait for Peter to come. But madam, let me ask, are you sure Peter is not like the other ones? E no dey like the other ones, eh. Peter na good boy. So you trust am? I trust am. My last kobo sef, I dey carry am give am. My last 10 naira sef, I dey give am. Na him be my man. Wey if my savings sef, na him know. So I trust that boy well well. He no dey thief my money sef. So you mean say you dey tell Peter everything about you? Yes, all my your money sef, everything. Everything. Na him know where the money dem dey. Na him dey go bring money for me sef. He no go fit do me like that. Eh? So tey you trust am reach money part? I trust am o. My money dem, na him know. Na him know where him dey go collect the money for me. I tell am say go collect money, him dey come bring am for me. The others, eh, no get head. So you feel say this Peter now no go be like him brothers? Yes. Him go better pass. Better pass them. Him go help you trust am reach that extent. Yes. Madam, so that we no just waste our time here o. Mo just, if you know say I trust am, eh. If he come, he go see am, eh. He sef know say this one na trusting boy. He say, ah, na him make since he dey talk am, he sef go confirm. Okay o, if you say so. So guys, you've heard the whole thing now. She said she trusts Peter so much that she knows that Peter is not like the other ones. So let's see if really Peter is better. So we'll do the same thing. We'll just quickly position before he gets here. So I'll still tell him again that, hey, I saw you here o. So I've been helping you since morning. Mo see whether himself him go assist me. Mo take you go hospital. You understand? So let's see. Since na just test you wan test them. So madam, as those ones now, they don fail the test. What are your plans for this your brothers that failed the test? This one, that ones dem, dem go go now. Dem go go their house. I go pack dem go dem village. Dem go go dey for village. Dem no go fit dey with me again because help say you no fit help me. Okay, today, okay, if I sick for house, who go come help me? So that one, dem go go dem house. I go pack dem comot for my house because if I dey die sef, dem no go know me. So better when I reach house, dem go go dem father place, go stay. If na village sef, anywhere dem wan go, make dem go suffer. If na suffer sef, make dem go suffer. Okay, so that's what you do to the people, the ones, those your brothers that failed this test, Yes. abi? Okay. So guys, you've heard everything yourself now. So let's just wait for Peter to come. Mo position again, mo wait for Peter. But I've been now asking, let me see, ask you again o. You say you too trust Peter. I trust am. Say no fear, eh, no, I trust my pikin well well. This Peter, I trust am, eh. He no get wahala. No fear that one. All right, so guys, help me. Please, just try and share this video, please. That's the only way you can support me. Support me by sharing my videos, please. Please, camera, just go back. Make you no know say camera dey record. So let's just position again before dem come. Eh? Yes. Na you be Peter, abi? Eh, I be Peter. You the one call me. Na me call you now. Wetin make you call me now? See the person wey make I call you. Ah, na this one is my elder sister o. Na your elder sister now. Eh, wetin reach her now? As I dey pass, I see person lie down for here. Now I come o, me and some other people, but dem now, they don leave me comot. But you no know wetin reach her sef. I no know, we no know. They don even leave me comot. So you sure say no be you jam her? Wetin you mean by jam now? You see any injury for her body? But wetin go, how person go fall like this for ground say nothing reach her now? Be like say na faint. You don see, she fit talk o. Madam, I jam you, na me jam you. No, e no jam me. My body na do me. You see am? Dey worry me na make I fall. You don hear am? Na wetin make you call me? Na wetin make I call you? Now see, I call you because other people now wey be follow me rescue her. Eh, but you, they don comot. They don but you talk say, you say na package na make me run come leave my friends dem come here. Come dey see nonsense. Show me nonsense, na your sister na be nonsense. Nonsense na. You say na package, you for, you no even tell me say na person dey faint. If na for no even come. Your sister na him be person. I for no come. Your sister na him be person dey faint. I dey tell you say I for no come because you don tell me say na my, you tell me say na package. You make me come here, I come dey come see different thing. Okay, see, sorry sir, say I no tell you say na your sister, eh? Okay, now you don see am say your sister no well. Make we just carry her, eh? Put her for keke. Make we rush her go hospital. Wait, you don call my younger ones dem? Their number no dey go, abeg. Make we just Me, only me no go fit carry this woman o. Na me and you go carry her come. No, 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 it's not carried. Because this woman, na the younger ones dem na she dey spend for pass. This woman dey tell me say make I go, make I comot for house go do work. No, she dey tell me say make I leave comot for her house go find money go work. So na that younger one na she dey spend for pass. So na you I spend pass. I no, Na lie. Yeah. Oh, she even get mouth dey talk sef. Na you dey talk say na die she dey die. Abeg na, make we help her go hospital. Person wey dey die sef dey talk. She say, she talk say na you dey chop her money pass. Me ke? Eh? Me, I no, she dey ask her, I no account number or I no her account details. Me, I no follow chop money o. Only thing be say when that younger ones dem wan bring come house, rice I dey follow chop. That one I dey chop, I no deny. The house wey I dey, I no know whether na she build am or na her mama build am die sef, I no know. That one I dey. Which one, which kind thing be this now? Woman, as she get children, my younger ones dem dey. That one even mature pass me sef. The younger ones na him come mature pass you. Me, I'm even small pass. Dem mature pass me, so call dem, make dem help her. Everything na dem, na dem be the younger ones. Everything na dem be younger ones. Na so she dey do. So me, Peter. But who senior? Na you senior dem. Na me senior dem na. I no deny, I senior dem, but you no know me like that. Oya, okay, sorry. Na me follow her, but you no know me like that. Oya, sorry, sorry. Make we just carry her go hospital. After that time, we go talk. No, no, no. I no fit carry her, madam. I say I no fit carry her. If you wan help her, you no even do go reach half. Help her, madam. Abeg, if you go help her, help her. Me, Peter, I no fit carry this woman. Peter, abeg. Na the younger ones dem na she dey spend for pass. So me, Peter. Oya, I say sorry for that one. Sorry for that side. Hey, even though she talk say na you she dey spend for pass. She talk, she get mouth dey tell you say na me she dey spend for pass. She talk am here. Person wey dey faint. She talk am for your front. No, she talk am for your front just now. Say na you she dey spend for pass. Me, how much she dey spend for me? Ask her how much she dey spend. She even get mouth dey talk. Oya, sorry, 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 sorry. See, madam, madam, see, nothing sorry about this matter. The mistake wey you do now, na me wey you call, na mistake wey you do. If you no call me, Peter. Na mistake say I call. Na mistake say you call me, madam, na mistake. Abeg, carry me go hospital na. Madam, I dey tell you say na mistake. If you no call me. Abeg, carry me go hospital. Anything wey dey happen, in fact, oh, I dey die dey go, carry me go hospital. I no know why na you do, na you carry her dey this situation sef. Na you I like pass. If you wan help her, help her. If na water sef, if you wan carry pour her, pour her till she well, she go don finish. Me, Peter, I no fit help her o. Madam, I no go fit help her. Your elder sister wey dey take care of you. Dey, children dey. Children, as small small children, na him go help her for this situation. No be dem dey enjoy for house. Money dem wey na dem dey chop pass. Small small children. Go look dem. You see dem na better better flesh na dey their body o. Small children. If I die, I go suffer o. Eh? Suffer where? You wey dey pursue me for house say make I go work. Na I be suffer. Oh, I no dey even go find work. I don get friends dem wey I dey follow work. They get small small money sef. Wait, please, Peter, wait. You die, you go. Me, Peter, I no fit suffer. Your children na go suffer. Me, suffer. You wey tell you I don mature say make I comot. Me suffer. I no fit suffer. Ah, go, eh? Me. Peter, wait. Madam, see, madam, madam, abeg, madam, madam, no call, no Peter me again. No just If I well, I go give her and I go pay the hospital bill o. Consider say you even If I well, I go pay the hospital bill, eh. Madam, for vex well. Carry me go hospital. Go which hospital? Me, Peter, no fit help you. I no go fit. La, la, la. Either you call your children or you call my younger ones, dem wey be your younger ones, dem wey dey feel, wey dey give money. If you are the last born, that one na dey chop everything. Say na him be last born, pet for the house. Now he come talk say na me, you know. How about she even get my number give you sef? Peter, please, let's just carry her to the hospital. Oh, today now you know Peter. See this woman, oh, today you know Peter. See, this woman, she offend you. This is when they talk. You know me. She no offend me sef. I know say she, because she no offend you for house, eh? She go carry me, and me wey follow her dey for house. This life, she dey give money. This life, this life na wow. I no fit help her. Whether she dey here, she die or she no die, that is not my business. For your elder sister, na wetin you dey open your mouth dey talk? I dey tell the elder sister wey me sef, na waka I dey waka. So whether she die, she no die, e no concern me. If you wan help her, in fact, madam, carry water pour her make she wake up. See, wetin you wan do? I mean, she go get, Whether she go well sef, I no know. Jesus. Make she stop. Stop wetin na? Stop. Make she stand up, okay? I no fit help her. Me, nothing I fit do for her. I no fit carry her o. I no get strength o. Na people I bin dey with when I come here. If you go help her, make you help her. And if na wrong thing you do sef, for you to call me, come here. Eh o, I swear. If I no call me o. See, you pour her water like You dey where I suffer. No carry me go hospital. You no even reach. In fact, no carry me go hospital. You wan make I pour you water sef? See what you dey do? Carry me go. I just say if you no call me, never if you no call me. Carry me go hospital. Call her younger ones, eh. Call her younger ones. No carry me hospital. Me, I like you. Call her younger ones. Carry me go reach hospital. Carry me go reach hospital. You like me. You like me. You wey dey carry money give John and James. Say na dem younger ones, then you like me. You dey carry water dey pour me. Go find work, say you like me. Madam, if you find work, na bad thing. You never big enough. I don reach to comot for house. You never reach to comot for house. I never reach. As you big like this. I never reach. How many years she dey when she leave our mother? Food wey I wan chop, I carry give her na stop. Why she go dey pursue? Food wey suppose to chop, I dey carry am give her, na her own na e bad pass. Eh? You don na dey do. See, waka, so that make you so that good. Wetin you dey do now? Why you dey pour water? Madam, see you. Wetin you dey do? You wey you call me come here, you come pour me water. Wetin make you dey pour the water now? You say dey pour me. See waka, you dey come pour me. Oh, so na wetin you plan? If you pour the water, I go pour for your body. Na wetin you plan? I will pour for your body. Na wetin you plan come, abi? If you pour this water again, oh, you want, na wetin you plan come? You want make I change am for you? Wetin you wan do? You want make I change am for you? My leg down, no fit waka. Oh, wetin you go do? No, wetin you go do? You want see my backside? Wetin you go do? You want see my backside, abi? I call you say make you see my waist first. You want see my backside? Na make you call me come here. My leg dey die o. I know say Peter bad o. I call you. Dey die o, go. You no know say Peter bad. You no know say Peter bad o. Hey. Person dey die, say person dey die, you dey talk, get man dey talk, you say she dey give me money. Oh. Na water dey pour me. Na water dey take pour me. If you Madam, see like, see like say na problem, na you sef. Jesus, Jesus. Na die, say make you dey die. Nonsense. Me, Peter. Madam, if you no call me o, no make me get problem with you. The luck wey you get with woman, I for just carry hand touch you for here. See, if you wan dey here die, say make you die. You wey get man dey talk. Me and you be brother. Hey, no, brother, oh, I don't No brother, next time sef, if you no dey die sef, no brother me. Me, Peter, you today. Good at do am. No brother, good, you Na good bad na take do me. You get luck, if not, Na bad na take pour me. Na bad na take do me. Next time, Hey. Delete my number, no call me sef. Na water na take pour me. Make today be the last time you go call me. So wait, as I call you, na bad thing I do. The last time you go call me. Your sister, your sister dey die. Na you no, no be sister, no be brother. No No follow. Call your younger ones dem. And your children dem, make dem come carry you. And na the same house you go still go. Her house. I don dey pack comot sef. Yeah, I think say you go carry me go hospital. Person wey dey take care of you. I think say you go carry me go hospital. So take there if you wan die. Madam, madam, get up, get up. No, come first, come first, get up. Eh. Ooh, so na Get up, get up. Oh. See, come, bros, come. Na plan be this. Test, na she just test you, see. Eh. Okay, you think say me I don die? Oh, so you no dey even die, now you dey die, person wan die. I dey sick. Eh. So na me, you come pour me water. You no know younger ones dem again. Eh, but good wey I do you. Which kind good wey you do me? So you sef. Which good wey you do me? You be bad boy. Me, which bad boy? So you don go join her cult. What, which cult? You don go join her cult. Which cult wey I join? So me. Leave me abeg. Leave me abeg. Leave me abeg. Pay my money. See, luck wey you get, eh? Pay my money wey. Pay my money. Which money? I chop your money. Food wey I wan chop. I chop your money. Give who? Give who? Na John and James na you dey give. Me, I no follow. Pay my money. Me, I no follow. Pay my money. See, madam, abeg. Pay my money. Wait, hold this woman o. I go carry police arrest am. Pay my money. I go wound person here o. Suffer for my head. This boy na wicked boy dem. Suffer well, suffer for my head. When you go for my house? Na when you go for my house? How many years you dey when you go for my house? You know, you are, you are my dad. Eh? And you no even feel, you no dey feel sorry sef. Feel we sorry. Feel we sorry. You no dey feel sorry for this. You no dey feel sorry. Make you leave me o. All the things wey you do here, you no feel sorry. Wetin you do for me? Wetin you do for me? How much you don feed James and John finish? Wetin you do for me? Wetin you do for me? So all the things, as you even pour water, you no even still feel sorry. How much you do for me? Father no fit spend. No be you, no be you chop our father die. Mother no fit spend father die. Because my father dey suffer. Abeg leave me. As a man, I no dey like this. Leave me. Come and pay. Abeg leave us like this. Leave me. Me, leave me. Madam, madam, leave me. Madam, madam. See. Madam, you never know wetin happen. Leave me o. You no know wetin happen. Na me know suffer, I suffer. Because this pikin dey, I no see husband marry. Madam, wait, madam, wait. Leave him. Madam, wait. I no follow. Leave am. I no follow. Madam, I no follow. From today, me and you no be brother and sister again. Cat be out. This pikin pour me water. John and James na be your brother. And you go still go that house. I no dey go. I don pack comot. In fact, today I dey pack comot. I go comot. I go go. Na village sef I go go. I go go. Na village sef I go go. Go suffer. Me, Peter, I no follow again. I no dey suffer. I no go suffer. I don turn man. I no go suffer. I no dey suffer. So you don big reach me now. You don big reach me now. I don reach. I don big. You say make I comot for your house. You go kill me. So because you don big reach me. You don kill. Abeg. Leave me. You dey follow me dey talk. You no follow again. You dey come follow me dey talk. Madam, madam, you leave me. Madam, you leave me. I pity myself. You see say me I like you sef. You see say me I like you sef. See me I like you sef. After you don spend for James and John, na me dey come call. Wait one time, you come test me. See, now I tell you, me and you. Tomorrow. Today we don finish. I go village. I go village. Go work. Na me sef. I for carry na happy. Today, I go finish. You dey do like woman. See how you dey carry me, see how you dey curse me. I dey go village. See how you dey tell me say man no hold am. See how you dey curse me. See as you dey do like woman. Hey. You dey tell me say madam, you come, madam, come. I dey see am now. Hey, this pikin dey suffer one suffer bad eye. Oh. I ask you now. I say, make e no be say we dey waste our time. This one na e come worst. Look at my body now. Look at my hair. See your body. No vex, yeah. I ask you, say make we no waste our time o. Me, I no know. I like am o. I like am well well o. My last money I dey carry am give am o. Make him belle full. Madam, you talk something before him come. Say, even your business, your money, everything, na him know where you. Na him know where you go. I go advise you from here now. All the first time go. Make sure say your money dey safe. Make sure say your account. Make sure say, I no know how you wan do am o, but na the advice I go give you be that. This pikin go carry my money run sef. Because this one wey dey make mouth say him go comot. I go go block my account. Now when dey talk say go call, I block my account. If not, this one don know my code. He go go take my money there. Now when dey talk say him dey comot for you, as in, that one dem no know. That one no know. This one I know. Madam, all the test wey I dey test people, even when we come talk say, ah, na test o, they dey beg. But this your brother own, na different. He no even beg sef. Na him still dey make mouth, dey talk say dey still stand on him right, madam. Follow me fight. You wan follow me fight? Good one, you wan follow me fight? See the kind brothers wey you get. Eh? See the kind brothers. If I no suffer, say I no go go suffer. Say I no, I for no take am now. Oh. If you say I no, I for no take am now. They don big enough. And I for dey where I for dey. Oh. You say wetin you talk say the ones wey fail the test, they go go back village, abi? Make dem go village stay stay. Make e no be say na me advise. Any person wey beg me, say I no go gree you. If my yard people dem beg me say, abeg leave them, if dem go sef, dem go go suffer. Eh. Make dem just dey with you na beg na me, I no go listen anybody talk. Make dem go. Anyhow dem wan happen, make dem happen. Madam, anyhow dem wan happen, make dem happen. Me, I don try my best for